E whakanui ana te Kāwana Tianara o Aotearoa a Ania Satyanand i ngā manukura o tēnei whenua. He toki nō te ao whakaata me tētahi mātanga toi ētahi o ngā Māori e whakanuia nei. To receive the insignia of a Companion of the New Zealand Order of Merit, the late Assistant Professor Merita Mita of Whitianga. Ka tatari rā anō kia mate te tangata, kātahi ia ka mihia. We're only realising now the extent of the achievements and all the different things she was involved in all her life. Koinei te tama a Merata Mita e whakawhiwhi nei te taonga tohu tāpui kei te pae tuatoru mō nā pukumahi a tōna māmā mō te ao kiriata o Aotearoa. It's a very proud, proud moment for the family and it's an honour for me to, as the eldest boy to accept it on her behalf. E 25 tau ia e hanga kiriata ana. I te tau 88 ko ia te wahine tuatahi o Aotearoa ki te tuhi me te whakahaere i tētahi kiriata, arā ko Mauri. He maha tonu nā kiriata ka whai muri mai, me nā taonga i whakawhiwhia ki a ia, pērā ki tētahi Itāria, Cupic, me tētahi tohu hiranga a Te Waka Toi o Aotearoa. Engari waimaria kua huri ki tua, hei tā te whānau ka tino rerekē mēnā i konei tonu ia. The first question is would she have even turned up because she was never she was never a big one on ceremonies like that or rituals like that and it was really essentially because she was quite humble about her achievements. I tua atu i a ia ko June Grant hoki i whakanuia ki te tohu āpiha kei te pae tuawhā mōna pukumahi ki te ao toi ataata, inā 30 tau kua pahure. Ko te te honore tino nui ki mātou, taku whānau, me te hapu, me te iwi katoa nō Whakarewarewa, Tūhourangi Ngāti Wāhiao me Ngāti Tūwharetoa hoki, āe he tino honore. Kāore i kō atu i ēnei wahine toa o te ao Māori. Rāpara Tāwhai, Te Karere.